Dan, sil, bhabona ini. Porokal biswas guri ini je gorana. Tumi ami iyen mitya, mile morot mitya, sotto atta mitya, ei ini poguri. Iyot atta muribo, manuj muribak, ebong mile morot muribak. Igun onitto dhormo, dukkopunno dhormo, ini baba puribo tomar. Ei dhormoni onitto dhormo, dukkopunno dhormo, ei sorgo Brahma porjonto. Te ei je onitto dhormo, dukkopunno dhormoni mukto nei ebong nirmogami oi. Dhormo olode sorgo Brahmani suk bhog guribatte. Dhormor uddeccho hi? Sorgo suk guribatte, Brahma suk guribatte, manuccho hule ole dhoni suk, raja suk. Ei je dhormo. Te dhormo niloi judi no thai, no gore, sibere hoide nirban. Nirbane te dhormo yo no guribo, hormo yo gotton. Ei je sekke mile morot, tara siyonde, ei se mile ta babe honde, tui dan sil bana guri thanga, proji agede goi. Bujo? Se mile unottun ke mona no pore, proji oyon doi. Mui judi dan sil bana guri thang, mui aro idu punojonmo om. Punojonmo ole siyal em, kugur em, poju pokki, bhut, pret, jokko ole mui no duk pem, mui no parim ba punojonmo oi ar. Proji om mui. Ta e punyo guri guri no thang. Hajei nirbane je pabo no gore, punyo no gore, te trishna hoi guri, te jatte nirban. Pap guri guri tele jebade norogot, opai, punyo guri guri tele jebade hudu sorgot. Manuj bak bak agon, ke pap loi suk guri ek dagi agon, ke punyo loi suk guri ek dagi manuj agon. Muiyo poile poile mone hojjong more hono no dibe. Pap loi suk guri ek dagi manuj, pap loi suk guri bek. Punyo loi suk guri ek dagi manuj agonde, punyo guri bek. E mile morot o bak bak agon. Te tumi judi ho ami punyo loi suk guribong, tahole sorgo suk, dhoni suk, raja suk, ini ole punyo loi goronde. Te bhobo sompotti ini hi diye? Bhobo sompotti hamot nei. Jara nirban no jan, bodhisotto ye sedokke gojje, tara hi honde? Bhobo sompotti. E raja suk gurim, dhoni suk gurim, sokoi raja suk gurim, sorgo suk gurim, ini je ekka ekka punyo guri guri hi amande? Sompotti. E sompotti loi suk bhog guri hette. E ini je bhobo sompotti hoi. E tumi judi ekkune judi akkani degi nirban sompotti. Eguli de bhob, uguli de nirban. Moddhe oide pabo nodi trishna. Ei sini pabo nodi judi trishna nodi par oi pare, te jebode nirban ugule suk. Ar judi tumi, mui tomare suno, nirban odi jei no paro, bhobo sompotti di no hamo, tahole tumi duk puribe. Ei jinis hode, je bhobo sompottiyo punyo no gorer, nirbano no jar, sigun degede hi, egulo nei, ugulo nei, motte motte mui, e bottoman bhikkhu uno mui degongotte sedokke. Te Buddho hotte jara nirban no jeye, bhobo sompotti hamo, sil palo, punyo goro, e bhikkhu uno mui degongotte, ekko se anja degongotte. Te jara judi nirban no jeye, tumi dan, sil, bhabona, punyo guri guri, tumi bhobo sompotti hamo. Bhobo sompotti hine sorgo suk guribatte ai, birat dhoni suk guribatte ai, raja suk guribatte ai. Te tumi, jemon tumi hotte hi mile mui dhoni hudu. Sekke mileun dhoni manjo ji, raja ji, tara do hi, tara do ji nirban. Nirban suk hon. Te punojonmo nei ar. Haje, judi nirban no jeye, prokanto jabe nirban no jeye. Te bhobo sompotti no hama. Mole duk pebak hoi jai. Bujili ya? Te purbo jonmo bodhisotto te bhobo sompotti hame. Bhobo sompotti mane punyo hamai. Siyo moronor por hi oide? Noi sorgo, noi birat dhoni manuj, noi raja. Iya. Idu do sini mogo ole tara pujo bej goron. Idu ba solo hoi huyunge. Agajpoti pujo guribar loi. Ek kolpo porjonto bole debo thei pare. Te Buddho huyede. Abo simi tong pujo. Mokkune goron. Borgoi Changmai no goron. Sattola gajor bajor tuli. Sologot bela guri. Eda tumi yo idu. E simi tong pujo ekkana gojjo guri. Bujode, idu ene de prai 12-14 hajar tenga lagibo. Iya, ode sattola tulli, bajje bajje oi. Tala bani bani, idu paribo, borgo gune no paribo, monga bejebo, tara idu prai 50 guni do lagibo. Karon idu do bajje baj, baj bekkani pai. Bujo? Tara idu gonye 50-60 hajar tenga lagibo. Idu do 10-12 hajar loi paribo. Bujo ni? Te solo hodo guri hok. Bujo? Se simidong pujo golle ayu bare, jos bare, borno bare, suk bare, porokale te raja suk, sokkoi raja suk. Ini honna hoye de, Buddho hoye de. Ei Anando bijer gojje, jara nahi bobo suk gottak san, ei punyoni gojjo. Bujile? Te mui ini kette no, ekayo hobar. Te bicche no oiba kisu, bujo? Te kune hole, kune saote guribak bele. Kintu onyo hole hole bicche juda noi. Ukune biye ui jangotte guribo ngor manje hoi jobo. Te eju Changmai, ei hoda hoyo. Changmai prai kune Sib pujo, than mana, gonga pujo gotton bujo. Ini do pap. Buddho gotte dana joggo, trisona joggo, ponchosil joggo. Ini mohot phol. Te ini gorotte ecche hi dana joggo. Ini mohot phol. Ar trisoron loiyo. Trisona joggo. Ponchosil joggo. Ei ponchosil palile. Ei dana joggo hi? Trisorona joggo. Ei tinane mohot phol dibo. Te haje idu do tumi nanagan goror. Te haje sekke dinot ei miliya morot orot oibar jonne mone mone sange. Musulman nei sekke. Christian dhormo nei. Musulman dhormo nei. Onyo dhormo nei. Bana Buddho dhormo. A edokke Amilik, Tamilik, Chhatro Porishod, university, college nei. Sekke ja dhoni oyon, sob Buddho sasonot tara tengagun biyoy gojjon de. Bujili ya? Ei jinis ta lokkho lokkho, lokkho lokkho bhikkhu oi pajjon. Ukkune bottoman no paribo. Kiya? Ukkune thago ye ole no paribo Borgo Changmai. Kiya? Mui sange sekke do thago ye oyon de gun, dhoni oyon de gun. Bhikkhu songhore porichorja gojjon. Song tuli diyon. Ukkune toma janya manuj, ei Onomada dokke manuj jodi dhoni hole, 40 koti adi hole tara hotha noi. Kiya? Tara ki obak puosa hole, tumiyo bekkune jeni guribakke, Borgo Changma. Mui iduwa iskulani mui gini agong. Ini bek hobar. Iduwa Bangla University gini agong. Sidiya Dhaka University College mui gini agong. Te mo pujigun, noi London, noi America. Karon tenga agon de, bujoni? Te to puaji bekkun diba guri hidiye. Te idu gyan oi kole, kena gini ange hor, iduwa master un, professor un, Bangla professor kena gini gure hoi. Ini guribakke oi, karon tenga agede. Te jokhon bekkun puaja diba guri hudu, America, sagor tenga bekkun sikkito odo. Ta tenga dele, kiyong jong tuli no dibe bujo. Te ekkena juro guri dagona. Mui gyan degonge. Tenga dele sorkar loi janinei mui ele lanim di. Tuni loi satga. Tenga dele pare no pare na company. Sorkar loi iye gurinei, ni na, kulibe na hi diye. Rel saleba. Tenga dele pare no pare na. Rel pot habi uni, ei meyuni porjonto, ni mui rel pot mor tenga ba, hangor mui. Tarpor launch company, motor service, kulibede, bujhaj? Aro onyo onyo factory, mel karkhana, tenga agede. Te kuli jai, siyot kerani agon, MA pass, BA pass, sagori ola. Te satto udi kiyongo sanda magile goi. Sibe tunai. Ono ma tono ma hai. Sibe sanda magile goi. Te hene hobo, iye iye mor kerani dukko agon. Railway company, ya, mo kormosari, ya, motor service company, abar ei somosto factory, iguno kerani beton, iguno inspector beton, te degelo, tara diya pore ya. Ono made, tora diya puribo a. Ei ye so, mor, iya, mor inspector beton idukko dibangor. E mor, iya, kerani beton idukko a. Idukko beton. Tara diya pore bujo. Te di paribo ni? Ar sini hitte hule, kintu Buddho dhormo je sini nei. El ni seni no el. Se tengagun bekkun Buddho dhormot hi diye? Biyoy gojjon de, dallon de bujon. Ugune no paribo. Karon ugune judi tumi judi sidokke o, o jagon idu dibe no dibe hon, no dibe miliyo hon, no dibe gole ar. Gine bakke, Bangladesh college ani hi diye? Ekkore London, America. Bujo? Te sigun hi obak hobar ho. Punyo ham guri no pariba hintu, ha? Te puo di do London, American bek, MA, PhD, engineer, doctor obak hoi ho. Te tui do thago iye. So tala building. Tomar to puo di ei pinonde gori 6 lakh. Chosma ekkan 4000, juta ekkan 3000, 2500, habor subor, beradon do to di puo. Sigun ekkena Changma Lobangi gase mile gun. Lobangi hona? Ar Changmai Lobangi se mile gun. Mui joda damo di no parim, sok sama damo. Hona hi obak se mile gun? Ikko sok sama dam bole 5000, 3000 sok sama mui do bado hino ma. Lobangi se mile gun. No Lobangi hona? Beradon de hodu keda judani. Ba gori uni go 6 lakh. To sigun hudu boje puribo? Hona kena? London, America. Ar morot pogun. Sigun Changma mile Lobangi ar. Ei. Ini obode, huni na. Te morot pogun American mile hona? Ei, iya ki diye? American manuj. Bekkun bodile, ji bodile American. Potte buane de American mile. Te sidu ene hi ola? Ghor tulle ekko hona? So tala, sat tala, gari tari bek lola. Te buro buri ma biji hobak. Jei, idu hi to hoi? Te kene? Puo ji ma bapuno poron guribakkoi. E jagani biji loda jei. Ene sidu guribakkoi. Te manje hobak sadi. Te duni honiye, ta bo jigun pore niye. Ta jigun ikko yo Changmare di no pallo. Ta bo ikko hi diye? Changma mile no anilo, America. Ini borgo yo guribak, Changma guribak lage kona. Ei, tumi hi ho, tumi onoma, tumi hi ho, tuni, tuni. Se to chukle phone, aji guri oi sokke, bek poji pore bek hei kiriya. London, America. E Changma o sobi debani ar debani sobi di. He? Igun hi de pibilige dokke hi debo de? Pibilige hona, pibilige. Igun hi? Ei, ekhon so, tahole ekhon bortomane no paribo. Gure se dokke tenga poije dele, ek hoda poribakkoi. Hi Buddho dhormo moddhe sekke de, ini masi nei, thik nei, ai, ei je bijebe dagi, ja tenga biyon somosto bhikkhu songho di dal don tara. Bujha? Te kade no paribo ar kune, te kade kune, te tumi kune sil palo, punyo goro, ei sroddhar sohit goro, porokale ekhono Arjo Mitro Buddho samne hi diye dhoni raja oinei, sekke probojje lab guri, nirban jei paro ba, bujho? Te Arjo Mitro Buddho somoy, judi bajje thago, Arjo Mitro Buddho somoy ekkan mui suk degong. Mui tare bajje no parim. Hi sekke leng adur no thebak. Gorib thei no pariba. Dussil thei no pariba. Sur daget no thebak. Onnanno dhormo thedo noi ar, bujho? Bana Buddho dhormo. Te tenga poije bade paniye nirogi obak manuj. Sekke suge nirban jei pariba. Bujho? Ei janye santi bahini no thebak. Awami League, erom hi Chhatro Porishod, e golu jokkani thebak na. Bekko rajao dharmik hona. Manujo dharmik, leng adur thei no pariba, leng adur khan thei no pariba, bekkun gom. E tumi judi gora sil palo, punyo goro de, Lanka, Burma, Thailand, idu do prarthona gotton. E Arjo Mitro Buddho somoy bekkun judi egottor obak. Bujile? Arjo Mitro Buddho somoy hi diye? Ei, te suge, iyan ye abot bibot nei ya. Te tumi sil palo, na? Punyo goro, Arjo Mitro Buddhore lang hoiba. Ar judi trishna hoi goro, iyo jonme yo oro hoi paribo. Bujho? Trishna hoi golle, no paribo ar. Te tumi dan sil bhabanani porokal bichar judi gojjo, bujho? Pap kari no gojjo. Onagote bobisot Arjo Mitrore hi diye? Lak pei oiba. Bujile? Ei je ki je thik puja obab nei ho. Habor subor obab nei. Ghor bari obab nei. Gari gora obab nei. Ekkere poripunno gitti obo. Buja? Ta pora dora jono hebo na. Iye ta pora dora bo. Su! Te punyo goro, buja? Oi jeben sadhu gaj.